dalam kekuatan Islam dan kekuatan 173 bulan kerja. Nah, kali kita akan membahas video dari ikatan suara.com, suara.id dengan judul dengan video pamer yang memang salah ini sebuah bulan mata karena dia sering pamer di belakang rumah menjadi review yang berkelanjutan. Maaf kata Reza Binaga. Pelaku dikirim ke rumah Pak RT saat melakukan tergiur setelah berhasil masuk rumah dan membubarkan kalau Pak ia lantas melaporkan keduanya ke Polsek setempat atas masalah. Kemudian